mina kuulitan välja ametlikult kõigile, kes... Jah, et on nüüd tava kasutaja. Ma võtsin kõigile, kes... Täpselt, see on suur, suur, suur. Windows Phone on valmis. Nii. Meego on teisena. iPhone ikka läheb aega veel. iPhone ikka läheb aega. Windows Phone'il oli siis FPS 30, Meegol 6 ja iPhone'il on 2 FPS. HTML 5 speedreading testis. Ja nagu näha, siis iPhone veel laeb, vaatame, kes me jõuame äkki lõpuni oodata. Microsoft enda vist või? See on nüüd jah, see on see HTML 5 speed reading demo, mis on siis vabalt internetis kätte saadav. On päris palju kasutavad vist. Just. Aga ma arvan, et nüüd iga hetk peaks see Firefox lõpuni jõudma. Huvitav fakt on see, et see Meego näitab, et ta kasutab Apple Safari, mitte mingisugust webkitti. Samal ajal kui näitab Mobile Safarit. Nagu näha siis Windows Phone kustab Internet Explorer 9. No nii. Ja nüüd on iPhone ka ilusti lõpetanud.